¿Qué rollo, raza? Se compa Rafa, 34 botones. En esta ocasión les traigo un episodio de una serie de episodios que vamos a grabar para una agrupación que la verdad es una de mis favoritas y de las que he seguido desde hace mucho tiempo. Y la neta que si eres músico o si eres acordeonista, es una agrupación que toda la musicada le gusta. Estamos hablando de la mera punta del tren, Los Cachorros de Juan Villarreal. En esta pequeña serie de episodios vamos a hablar de las diferentes etapas que pasaron Los Cachorros de Juan Villarreal. Que por cierto, en la primera etapa ni se llamaban Los Cachorros de Juan Villarreal. Bueno, raza, si es algo que te interesa, quédate aquí para aprender un poquito más de esta agrupación que marcó la música norteña. Especialmente si eres músico y te gusta la historia, esta serie te va a gustar. En este primer episodio hablaremos de la primera etapa de Los Cachorros de Juan Villarreal. Primero que nada, raza, como siempre, hay que darle crédito a la raza que ya tiene alguna información para ir en línea. Por aquí les dejo los canales de donde sale alguna de la información. Cabe recalcar que también mucha de la información viene de los discos en sí. Algunos que tengo aquí físicamente y algunos que he buscado por ahí en la internet. También me gustaría agradecer a mi compa Martín y a mi compa Jesús, que fueron familiares de algunos de los integrantes de Los Cachorros de Juan Villarreal y también me ayudaron con algunos de los músicos que pertenecieran a la agrupación durante los 80s y 90s. Así que sin más espera, raza, vamos a meternos en lo que fue la primera etapa de Los Cachorros de Juan Villarreal. Primero que nada, hablemos del nombre, que en realidad al principio de la agrupación se llamaba Hermanos Villarreal. Esto fue obviamente porque la agrupación sería formada por los dos hermanos, Juan Villarreal y José María Villarreal. Y ya que estamos con los fundadores, hablaremos un poquito de los datos biográficos. Empezaremos con Juan Villarreal. Juan Villarreal García nacería un 6 de mayo de 1947, que para la fecha le da un total de 77 años. Él, al igual que su hermano José María Villarreal, nacerían en Nuevo Progreso, Tamaulipas. El otro fundador de Los Cachorros, Hermanos Villarreal, sería José María Villarreal. De él no tenemos muchos datos biográficos. Lo que sí se sabe es que era mayor que Juan Villarreal. Cuenta don Juan Villarreal que por ahí en el año del 65 ellos le tocan a un cliente llamado Mario Montes. Que para la raza que no sabe, Mario Montes es el acordeonista original de los famosos doneños. A don Mario le gusta tanto la agrupación de los Hermanos Villarreal que los invita a grabar a su compañía disquera llamada Discos Oro, la cual tendría 3 socios, don Mario Montes, don Ramiro Cavazos, también músico de los doneños, y Willy López. Aquí quiero mencionar algo importante, que en todos los sitios biográficos dice que era Discos Oro, mas sin embargo en los discos dice Discos del Valle. Este lío con disqueras es muy común con los Cachorros y ya veremos por qué la discografía de Cachorros es tan compleja, con tantas compañías disqueras. De cualquier forma, en esta compañía grabarían sus primeros 2 discos, que fueron este y este. Ya en estas 2 grabaciones se incorporarían 2 músicos que serían parte importante de esta primera etapa de Los Cachorros Hermanos Villarreal. El primero sería Hilario Hernández, el Charal, y Juan H. Barrón, el Suelas. Primero hablaremos de Hilario Hernández, el Charal, que él fue nacido el 20 de noviembre de 1950. Él nace en Weslaco, Texas. Hilario Hernández, aparte de Juan Villarreal, será el músico que participa en más grabaciones y duraría más tiempo en la agrupación, dejando así su estilo bien plasmado en la agrupación. En la batería estaría Juan H. Barrón, el Suelas, que él nace un 23 de diciembre de 1953 en San Nicolás. Juan H. Barrón tendría diferentes etapas con los Cachorros al salir, regresar, y sería el único músico que tocó con 2 de los grandes de la música norteña, los Cachorros de Juan Villarreal y los Bravos del Norte. Ya regresando a las grabaciones, esos primeros 2 discos no tuvieron tanto éxito, mas sin embargo sí hay algunos temas que hay que recalcar. En el primer disco se rescatan las canciones de Divorcio, La Ley de Dios, Por Bien de los Dos, Quiero ahogar esta tristeza. Y de acuerdo a don Juan Villarreal, el primer tema que grabó, Pero Juanita. Pero ay, Juanita. En el segundo disco vienen puros temas instrumentales, que para la raza que nos gusta la música instrumental son una joya. De ese disco se rescatan los siguientes temas: De China a Bravo, y la primera versión de Redoblando
con los Cachorros de Juan Villarreal. Ya con estos 2 discos bajo la manga, don Servando Cano los invita a grabar con su compañía Bego, que en realidad el LP dice El Pato. De cualquier forma, el disco era este. De esta grabación se rescata la canción de Fue tu culpa. Esos tiempos que te amaba. Con esta misma compañía grabarían otro disco llamado La Escondida. De este disco, los temas más relevantes son La Escondida, Lo tienen guardado, donde lo tienen guardado. y El Hijo Desobediente. Se andaban peleando, pues llegó su padre de uno. Y a principios de los 70, ya con estas 3 grabaciones bajo la manga, don Cornelio Reina los invita a grabar en su compañía CR. Ahí es donde empiezan a tomar ya éxito como los Cachorros Hermanos Villarreal. El primer disco, ya con la compañía CR de Cornelio Reina, sería este. Y sería este disco el que les abre las puertas para el éxito. De este disco se rescatan los siguientes temas: Brillante Idea, Una brillante idea tuviste al traicionarme. Flor de Campo, Tengo que ir a la montaña para visitar. Alma Rota, Cantinero, y Pobre de Ti. pobre de ti. En este disco ya se empieza a notar el estilo de cada músico, tanto como del Suelas, como de El Charal, como de Juan y por supuesto la voz de José María. Y a principios de los 70s graban el disco que para mí es el mejor disco de la primera etapa de los Cachorros de Juan Villarreal, que sería este. No, pues literal, este que está ahí. Ese. El disco se llamaría Por Favor Comprende. De este disco se rescatan muchas canciones, pero para mí las mejores son Por Favor Comprende, Oye, mujer, por favor, comprende. La Chuparrosa, Bonita chuparrosa, la chaca. el temazo de Abrigo de Madre, Ay, mujer, lo que has hecho conmigo. Tus Disgustos, Que termine este fuerte problema. Que de ti y el bonito bolero de Pétate Viejo. en un petate viejo. Al poco tiempo de haber grabado el segundo disco con CR Records, grabarían un tercer disco que también tiene muchos éxitos que rescatar: El Complejo, Te casaste con un rico por la pura conveniencia. Los Dos Juramos y Perdí la Esperanza. Ay, que diste tu querer. Esta sería la última producción de la primera etapa de los Cachorros de Juan Villarreal, aunque cabe recalcar que por ahí hay algunos sencillos que todavía tienen relevancia en los Cachorros, como por ejemplo el temazo de Me Voy a Cortar las Venas. Me voy a cortar las venas para demostrar que te quiero. Aunque yo ese tema nada más lo encontré en sencillo, más nunca lo encontré en algún álbum. Esa canción no sé si todavía fue grabada por José María o si ya es la voz del nuevo vocalista. Ahí se los dejo a su criterio y si saben, ahí déjenlo en los comentarios. Cabe mencionar que por ahí hay algunas fuentes que dicen que José María Villarreal grabaría 9 discos. En realidad, yo nada más encontré 6. Así que si por ahí sabes de los otros 3, ahí déjalos en los comentarios para darte tu crédito. Esta primera etapa de los Cachorros Hermanos Villarreal termina de una forma muy triste. El 11 de septiembre de 1972, los Cachorros de Juan Villarreal perderían a su primera voz y bajo sextero, José María Villarreal. Este perdería la vida a causa de un accidente automovilístico y con esto terminaría la primera etapa de los Cachorros de Juan Villarreal. La segunda etapa empezaría un poco después con una de las voces más queridas de todas las épocas de los Cachorros de Juan Villarreal, don Valdemar García. Pero de eso hablaremos en el siguiente video. Bueno, raza, por ahí quedó la primera etapa de los Cachorros de Juan Villarreal. Si hay alguna información que me brinqué o me faltó, por ahí déjenlas en el comentario y estén pendientes para el siguiente video. Y como siempre, raza, no se les olvide compartir, darle like y suscribirse a la página. Su compa Rafa, 34 botones.
Saludos.